Luka bung 2. Jesu pianna. Huailaiin hichi ahong hi a, Kaisar Augustus in khovel tengteng minkhum ding thu a pia hi. Huai tuh Syria gama gam uk Kurini ahih lai a minkhumna masapen ahi. Huchiin mi tengteng a min uh khum dingin a khua chiat uah a hoh uhi. Huan Joseph leng David inkuante leh a suan ahihmanin Galilee gama Nazareth akipanin Judea gama David khua Bethlehem ah a hoh hi. A zi kham Mari gai san lai toh minkhum dingin. Huan hichi ahong hi a, huai a a om lai un a nau neih ahong hun hi. Huan a ta masa in pasal a neikhia a, puanin a tuam a, khawlbuk a a tak louh ziak un gan anpiakna ah a sial hi. Belam chingten vehna. Huan huai gam ah belam chingte a om ua, gamlak ah zanin a belam honte uh a ching uhi. Toupa angel khat a kiang uah a hong ding a, Toupa thupina in a kim uh a tanvak a, huchiin a lau ta mahmah uhi. Huan angel in a kiang uah, Lau kei unla, ngai un, michih adingin tanchin hoih kipahhuai mahmah ka hon tut ahi. Tuniin nou adingin David khua ah hondampa a piang ta, amah Khrist Toupa ahi. Hiai nou adingin chiamtehna ding ahi. Naungek puana tuam, gan anpiakna kuanga lum na mu ding uh, a chi hi. Huan angel kiangah van mipi hon a hong omkhawm guih ua, Pathian a phat ua, Tungnungpen ah Pathian thupi henla, leitungah a kipahpih mahmah mihingte lakah lemthu leng hen, a chi uhi. Huan hichi ahong hi a, angelten vana a paisan tak un belam chingten, Tun ah Bethlehem khopha in pai lehang, Toupan thu a hon hilh hong tung i en ding uh, a kichi uhi. Huchiin a pai mengmeng ua, Mari toh Joseph toh gan anpiakna kuanga naungek lum a va mu uhi. A va muh un hiai naungek tanchin angel in a hilh a gen thang ta uhi. A zi peuhmah in belam chingte thugen lamdang a sa mahmah uhi. Mari in thugen tengteng a lungtang in a ngaihtuah a, a vom gige hi. Belam chingten angel hilh bang ngei a bangkim a muh ua, a zak un Pathian pahtawi leh phat kawm zelin a kik nawn ta uhi. Jesu min phuahna leh latna. Huan a zek sum ni ding ni giat a hong chin in, a min dingin sula a om ma a angel in a gensa Jesu a sa uhi. Mosi dan banga a kisiansakna ni uh a hong tunin Jerusalem ah amah a va tonpih tou uhi. Toupa kiangah amah a lan dingin Toupa thu a ta pasal sul hong peuhmah Toupa adingin sehtuam a chi ding uh, chia gelh ahih bangin Toupa dan gen banga vakhu kop khat hiam vapalnou nih hiam kithoihna lan dingin. Simeon kipahthu genna la. Huan ngaiin, Jerusalem ah mi khat a min Simeon a om a, huai mi mi diktat leh Pathian limsak ahi a, Israelte khamuanpa ding a ngak gige a, a tungah Kha Siangthou a om hi. Toupa Khrist a muh masiah zaw a si kei ding chih Kha Siangthou in a na theisak him ahi. Kha theihsakin temple ah a va lut a, naungek Jesu a nu leh a pan dan ngeina banga a tunga hihsak dinga a hon pi lut lai un, aman a na angpom a, Pathian a phat hi. Toupan, tunah zaw na thu bang zelin na sikha khamuang takin na paisak ding a, na hotdamna ka mitin a muh tak ziakin, huai michih muh dia na bawl tak Gentailte kianga kilakna vak leh na mi Israelte thupina ding, a chi hi. Huan naungek thu a gen a nu leh a pan lamdang a sa mahmah uhi. Simeon in amau a vualzawl a, a nu Mari kiangah, Ngaiin, hiai naupang Israel laka mi tampi pukna ding leh dinkhiakna dinga seh ahi. Gensiata om chiamtehna hi dingin leng ahi. Nang Lungtang leng namsau in a dawt pailet ding a, huchiin mi tampi in a lungtang ua a ngaihtuahte uh a latna dingin, a chi hi. Anna phatna. Huan mi khat a min Anna, zawlnei Phanuel tanu, Asher nam a mi a om a, amah tek tak ahi a, nungak tawp nungsiah a pasal kiangah kum 7 a om hi. Kum 84 ahih tanpha meithai in a om a, aman temple paisan louin a sun a zanin ngawl a thumin Pathian a be zel hi. Huchih laitakin amah a hong pai a, Pathian kiangah kipahthu a gen a, Jerusalem tatna lamen peuhmahte a kiangah Jesu tanchin a gen hi. Nazareth khua a kilakna, Jerusalem khua a kekna. Huan Toupa dan bang zel a thil tengteng a hih zoh un, Galilee gam a amau khua Nazareth ah a kik nawn ta uhi. Naungek a hong khanglian deuhdeuh a, a hong hat hiaihiai a, pilna in a dim ta a, a tungah Pathian deihsakna a om hi. Temple ah naupang Jesu. Huan kum tengin Paikan ankuanglui hunin a nu leh a pa Jerusalem ah a hoh zel uhi. Amah kum 12 ahih in dan ngeina in a hoh tou uhi. Ankuanglui zoh a, a kik nawn lai un, Jerusalem ah naupang Jesu a om lai a, a nu leh a pa'n a thei kei uhi. Huchiin a pawlte lak ua om hi nanteh, a chi ua. Ni khat lam a pai khin ua, a sanggamte uh leh a meltheihte uh lak ah a zong uhi. A muh louh ziak un zong kawmkawmin Jerusalem ah a kik nawn ta uhi. Huan hichi a hong hi a, a ni thum nungin temple ah sinsak mite lakah a tu a, a thu uh a na ngaikhia a, amaute thu dongin a va mu hi. A thu zaten a theihdan leh a dawndan lamdang a sa mahmah uhi uh. A nu leh a pa'n amah a muh un lamdang a sa mahmah ua, a nu'n a kiangah, Tapa aw, bangziaka hichibanga hon hih na hia? Ngaiin, na pa leh ken lungkham takin ka hon zong ua, a chi hi. Aman a kiang uah, Bangziaka hon zong na hi ua? Ka Pa inn ah ka om ding na thei kei ua hia? A chi hi. Huan a kiang ua a thugen a theisiam kei uhi. Huan amau a zui suk a, Nazareth khua a hong tung ua, a thu uh mangin a om hi. A nu'n huai thil tengteng a lungtang ah a vom gige hi. Jesu a pil deuhdeuh a, a hong lian hiaihiai a, Pathian leh mihing deihsakna in a om deuhdeuh ta hi.